Buini borok rok ba buini political party rok bo tamo sa. Chwng unnoyon naio, chwng santi sompriti naio hinwi sao. Phiya ba mo kok bo kubui. Development ni bagwi no hwnkha hwnkhe, santi sompriti ni bagwi no hwnkha hwnkhe Tipra Motha le khaiya nang. Regional party bo nangya hai se. Mo kok bo kubui se. Abo ba tamnani BJP wngwi bo wngo, Congress wngwi bo wngo. Ate ri mana? Amra Bangli o thangwi bo wngo hai se abo. Phiya ba chwng a party rokno khayawi tangwi chwng Tipra Motha khaiyani nang. Tangwi chwng Tipra Mothano kwplai khaiyani nang. Abono chwng uansuknani nangnai. Naidi. Chini problem development ni problem ya. Chini je jwngjal tongmani, abo santi sompriti ni problem ya. Chini hao agini simino tototok chatotok kwchang khe chwng tongwi phailaijak. Aboni bagwi to chwng buini dophani borok rokno oro phai riwi chwng mo hai situation khlai tong liya tei diba. And development to wng sinai no hai se abo just Motha phano phai. Phiya ba chini soi problem le political problem si. Chini soi problem le land right ba chini borok rokno politically safeguard khai ri klangnani se. And a choba chini hao Tipra Motha simino khaio, ha bubagra simino khaio, tei chwng khai tongo. Aboni bagwino Tipra Mothano chwng just kwplai khainani nango. Oja sabo phai, sabo phaiya, abo aswk kok kotor ya. 2028 ni election, je election bisikni ulo wngna nai tongo. Chini dophani belai kheno important election wngnai a kok muitu nang. Tumung chwng 2028 ni election no kwplai wngnani hwnkha hwnkhe mo election je 12 tarik no nai tongo, a election no chwng kwplai wngnani nangnai. Phiya ba chwng tumung tei babisa phaising uansugwi phaikha hwnkha hwnkhe buini borok rok bo ni bagwi bo 2028 ni election omswkni important. And borok bo tumung 2028 ni election kwplai wngnani hwnkha hwnkhe 2026 ni election o just swkang bono Tipra and swbainani bagwi borok borni rang, borni fund, even administrative power borok bebohar khlai. Proti election no buini hani sipai chwng twi election khlai. Sabo saiman wngkhe bile chini hani phung twi. And chwng tumung itihas naikha hwnkha hwnkhe chini hao bui hinjaknai rok chwng bai darak sidak choba khlai. Borok sob somoyo chwng bai mamang chwngno phwnang rio. CPM ni jora hwnkhe Goni Mukti Porishad ni bisingtwi chini borok bo le Congress phaikha hwnkhe ST Congress ni snam phi unai. Borok ni bisingtwi chwngno phwnang phi unai. Tabuk BJP rok hwnkhe tamo Jonjati Morcha hinwi khe snam phi unai. Chini borok rok tumung BJP no khainani hwnkhe tang te khakti o jaga o. National Party rok sob somoi no chwng hai dophano hani soi bwsano kotoi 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 khe bak hai se. And borok thanai 75 bosor belai kheno success wngjak chini dophano bak sini because chwng kwrwi chini obo mai kwrwi.